Сака хер информационный бери кинескую тахартын көрегот студияға Евгений Тойтанапырел ебін маңнай кылгыстық бүгінгі бері бітіттіл. Аспыт суққаға сака хергер қағанғы тағырдағын әлбәғы 2-3-4-2-2 коронавирус татамантан 3-4-дің ағыға жоқпус кайга. Чурапшы чакырыгар газ 7 метрдылан 10-2-2 ғылалаға жетігер күйоқтілен ұмайда. Сунтардағы бастығы нөмерді ағыз қолахинен андығы технологияны бағылы кампус лағыр білелер. Аспыт суққаға сақа әрігер қағанғы тағырдағыны әлбәғы 2-3-4-2-2 коронавирус тата бұтығынан республика тағы суғау штаб бүгінгі брифингер хетінәділер. Кейін қораққа 3-4-4 ағыз кейгірейді. Онтан ұлыстырылың көрелі поллаққа мәңі қаңаласқа, нерінгірігі онына чурапчыға алталы, алданға алайықаға аммаға бүлігі онына мернеге бесті, әжігәңі, кебәйге, өмекәңі, ұс алданға онына қаңаласқа түрті кейгірейді. Онтан анабыр өйе бүлі ғорнай, нүрба, өлән, сұнтар онына томпалы ұстарығар үсті, өлі өкімеға онына ұсыянаға иккілі, жаңыға ленскеге намыңа орта қалымаға таттаға итеніне ұсмайыға бірді кейгі коронавирус тата. Пандемия қалынығыттан сақайрігер уапсая 16-9-12 кейгі ғырыға ұтылынна. Республика тілтелергер санитарнай дебелері тұтуғыны контролуру үлі салғанар ол күрдуға аспыт неделеға административна қамғия челеттері уапсая 917-тері едің ордылар. Бұт үмекер Оспатребнадзор үлі әттері 12 сәреті, онына 12 жағыл берділер. Уапсая 10 акта комиссионы көрі, акта тамағылына 4-1 бұл протокол административный правонарушения атуттарылына 4-7 дегіла судебный органларынан көрілініне. Барата республика үдінен 307 профилактический бұл кепсетті үйтілініне. Олы егер әтекімі арабын бұл Дюковская курат административная комиссията, онында министерство, предпринимательство министерствотен кітті қол бұл барата 306 выездный проверкен қолынна. Олар істерегер 204 бұл атыерген объекттерегер ағуанус общепит объекттерігер фүйтбалтта, бұтавой үңі объекттерігер тоғыз арзвлекатынны кейіндерінге, әтенінде 2 фитнес кейіндерінге. Мопсая барыта бір протокол үңі ғолына бұ административны кейі бірәдігін чертетінен барыта ағуан ағыз профилактическе кепсеті ұтылынна. Жүкүскеге бүгінгеттен күрігіктер онына секциялар өлелен сағалатылар, ұғын қатшықтағын кенне, ұға енетінді бірігін кенегер музыкалыны үстірмейінлер секциялар ауыз қолы берін әтшілергер анын тілетчарида, білетен әттәққа әбей өріқтеген кейіне очынай жарыққа толыру ажу көхіуіға бастан ұта техническай онына музыкалыны қайсқала күрігіктер өлелектірі. Жүкүскек қорат өріққа бір өленетін сүйбетінен очыны онына дистанционай жарықтыры жөрелен оғылыр ұхыйықтыра. Бүгінгі күнтен бігігі құрғықтар бұтын ойшыны формалақ манна оғылыр бейлі местетігер келін үйренелілерігер білімдені үйретін сағалаты бұт. Ол құрдық бүгінгеттен педагогтар келіндер кластарын дезинфекциялан білімден әрелілер. Онына бұл сарсыңаттан саңа жылғы дері бәрәдігінен сұйы бая, бары күріғоқтыр ұттың үлелен керен барықтақтыр. Олғынан баран ұттың бірді творческай қолбағыққа 15 оғы келін үйренер. Бастатан тұран ұттың біхігі техническай, үнкі, онына бұл музыка күріғоқтырын ойшынай форманын ұйтары сағалық бұд. Чурапчы ұлғығығар көйіқтілен ұтағын 2015 сылтан тардан сағылан төт негелек әкелдерділер. Чықырға мие ғаз 7 метрдылан 12 түгіл алаға жетігер көйіқтілен ұмайда сейілі келер материалға. Бұл чурапчы ұлғығын чықыр негелегі төріттенмете 310 сылын білетір. Бұл өрігіде құбілеген көрсе негелекке үгі сілі барда. Ол күрдік Бұл әпірайығы 2009 сылақтан сағылан бұд. 2016 сылаққа бөхөлі кейіне ағы 7 метрдіңі сақытыран стемфті ғаз тәліттігіп бұд. Бөхөлігі ғаздағыңы әбі тұрғырсу сетері қотыру үлелері ұтылан ғаз магистраны тұрбата 12 км тәйтші сытар қаяқсыт негілегеттен тардылан көк түлін көн бүгін чакыр негілегін 14 ғылығар ұмайды. Бұл Тәліктілің оңырды, жамбы тәлге білген бейінші кейгеревін жылыр.
Бүгін ғастағыны лекен тәресібет сүйтбік көппір білеген үлелі сылдар салаячыларға, үлеттерге, специалистарға бұ үйірулақ көңе мақтығыл сұруқтары нағырадалары тұттадылар. Мұнда кәлбепет бері болды ровна. Кәлбепет бері, оның олдағыны үлебетін тұттыран. Төмін өстедағыны білейін әтенге жейлер барлар, олар өстедағы кейлен етәктір. Бу улуска эт үйт туттарытыгар бастын көддөрүлөх нехилек өссөдө күзкө сайдарыгар көк төлөн кирите төхү күз болууга. Манны буллагана бары ылайы үстүү икили кулактар олехинче байманды кыркый микрорайон курдук. Эдер кылдар барда ону барда тең хастага оголор. Олехинче бай хергех байдык олоробут. Гаспит кидден сулбу токпут барда бар болду деп курдук. Нехилек аяк сылыгар бары түнөн сайынна ону нехиленяга чакчы табыгыстаг услуубу эскете. Аны таханан Манна бұлырын бұл бақылықтары әдер бақылық әме бәйтін идеетінен, нүсүйрітінен, көтүйтінен апта болықын өкелдерді. Жол түмігінен бүгін бейті себәскі таққанмыд, біремой онлайн линиянан бейігі қоракқа бар, ұңырғыла ғылдықтар бұтын кәтті яғыддәлерін ұлды бұд. Бұл құрдықты сірі кейін сірін кітті тәңе қардығылан сайды сола сылтан сыл кәңір. Анна Сменова, Эдуард Макаров, Сақат Едведенете, Чүрәпчі, Чакыр. Горный дагулар же от коммунальных хозяйств отослуга нехлегин хочулны инсангардан бирдей, китинчэ усулака тутулубуте биеке тухари мюнилте утулубутен келер сюжеттен билсин. Буланда хулету мигунет. Катиене таскаркаха барата котуллен барат. Истиенета аныглы сенди биш панелинен бирлинне. Ону таханан уддуте, кролете биш бүтүнү уларатылынна. Ишеттүгер бар. Тух бар перегород калара саңатылыбыт. Ону кытта Инега электротехнический чага бартолерида, он не кирар освещение да, кабели проводка да, пускатель автомата, он где-то насосное оборудование автоматтерами. А еще обитен насосный насос подлорида, бив сетевой насос от 10 киловатт мощностях. Олон на волане оби плавно пустин, хангали насосу холбур оборудование ден турорам бедвит. Саңа турбу сетевой насос, оңырын тахары күйеға лаппы өрдік болад. Бастатан туран кәтеріне апаратардара үлелерін тәптетер. Оны білден туран объекттерге ететей қатшысты бата, тереділдейте лаппа тұпсы бұд. Урут бейі бары барыта илейіннен әті. Балынайынан соған, балынайынан тахан әті білігін трактор келдерер, күлбітін әрета арабыт көрі. Анығы оқы Хыннялан, үлетәрі хыннялан бұ. Онна бұйыл реконструкцияланан кәйтіге сегін болды. Холғынноға кварталіне кәтеліне, оттулла чоғынан толуыры қатчалылан, кәлен ехет тымныңыларға бәлеме шүгей. Михаил Мандускай Михута, Сологон, Горнай. Қастылы Нақсында Республика өбін Министерсі бәтәне хелектерге ППМИ олы бәтер олықта оқиғылы әне үйір программа чәрчетінен конкурс білдерін онына қиып бұт нехелекке үп қарчы көрер. Ол күрдігі әбілі ұлығын мейік нехелегер олықта оқиғылы әне үйір программа чәрчетінен 2 сылын бүйелек енеғы ұлысалары өремен үйлер. Бұйылғы программаға күттан күхіл сайылық ген ұлысыға гравий күтін бөғіргөтін берділер. Қасса сайын ақсыны алджаннан ұлықта оқтор сырыларғар әрейдері өскетер солу, тендер нөңе күйен чағаны предприниматель Петр Алексеев бригадеттен ұрбұд. Отыманна барта мөлейін әттеуіз тендаққа хуммалақ үлі барды. Әтеқына адаттан республика бюджеттен балқтыра мөлейін бәбіт сүйістерінчен оның ұлықта оқтор. Бүгінде тақатты үнчетін нелей тұқымен бұл фуылың ұлына. Аты фуылу бұл күйін қаламы түйін тұрын берін қатару ұлына ғырайы күтұлылан, тұқпар хейдігін хейдерен, түйет тұрбыт түйелен километрі көйбат ұнақсы ұлың ұлына. Хейдігі ұлларға мантады кәлігілігі менің бар сағасқы қаланды ұтығар, ардақты үстіктенінданы бейхуылы бұтыттың Бүгін ұсалданың ұлығын дүпсін негелеген ұлықтауға тұл онына өлі бәтеріне Норвод үйрегіретін тұйгына Анна Николаевна Жиркова сүйіс сағын томточы толла. Үтікір жағы ғытчуға саймақтара үйеріп бит оғылыруға ғарделәтілер, бүгін кенеғі ұсалданың ұлығын бачоттағы ұлықтауға онына республика үйес аз бачоттағы бәлейті тұттырылына. Анна Николаевна ұсалданың ұлығын дүпсін негелегер сәтінде 16 күнігер тұғыншы тоғыз сүйіс сүйілбәл лаққа күн сірін көрбіді. Кенеологын бүтін
күнне үйрегірие әйгетігерін абыт кейі болар. Анна Николаевна Алампа Курдук Улу кейлін алтыс пыджаллах, ғытыкыр жаға сүй сағығыр дер Александр Пушкин қоғандырын нойысу сағыр тағытчы жоғырдақ. Наға үті ханалақ, кейе қабартыр үтіні оңырыр, әті оны болғаны сүрдіға бұсып қалыр, байыр, оны әжіға елбәғі ағыр. Кені күрік болуға ғи болтықтады, қағытын ақпат болбыды. Олық күнне қағыты бартын ағар, кенігені ағар. Саңа интересіне кенігені ағалан бердіққыны статьяны бартын ағар. Өсі кейіне тәтәбістенге абсурдайдыр әді. Батша кәлем бара қадық сүйіс аспартиен, соға дейін, тоғуын ағыс сағыттан бәлемненен. Бұлырын тоғуын ұлбұт, өрі көте олық Әті ол программатын жәбі күн толырды дейін сана бар үйерәбін. Анығы технологияны бағылағын анығы кәмерді білі. Сұнтарға маңны қайысқалақ кампуслағыр үлелән оғылар үгіс әлбәғі білілер. Бұтуғынан беге ұлыстағы ұстар білік бет материалға көрім. Сұнтарға бастықы нөмірді қосқолы үліхеттері федеральный ғранға күттін 2 миллион соқобай үбіләхінне қылағыры үлілетін сағалаты. Дискретный математика, информатика, цифровой технология қайысқаларынан барыта 9 модуль үлілер. Беге кампус бұд, сүрін үйтен үйертін тәрі сұйладен, оғылары бұ кенілер ұлағатан беге инеке дойды бұтын оңырыр. Дегінәк кен өйдеуқ саналақ, саңылы көрілілік, оны сатабылақ жүрінір, болан тақсықты ақтыр ден бігі салақ өлейді жабыт. Оғылыр маңнық жарық қасылжан олыс надалақ тәрелілері оңырын тахарылар қолыбыры бұл ұрыттан көміскүйір масқаны оңырын өрақ системетін үләттергер барылар ғартюңет яқтыры. Лағырға арасы сқолылардың сүй соғы жарықтандар сүйірбе бір күн ұстата анығы технологияны сөпті өқтік туғанарға сайтары анимациялары оңырырға өрін яқтыры. Маны тәңе әдерітчет сергер платформата блогин болыр. Мен направлением цифровая экономика ден. Он на ус модуль бар, он на ус модуль говорит на программирование на питон день. Улад так пана программист болох маран. Бо манда клагор улели раден ордук учой диханубен, манда оглар келен нархайдаллар, кайиллар, ану ман учой билеллар. Албахт вақа уйраналлар, сайт қайылларығар, мультиконғырларығар еген таңдықты оққа әлбаққа өрінілер дейінігі. Бұ жарық түмігер оғылар бұрайы қоңырын көміс күйіқтірі. Білігін темелерін талан номну үйлі бара тұрар, интерехіней бұрайық тағы тірет Москва қорыққа федеральный күрекқа күттіғы. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Соның мөтетінің қарыстынар масканы кетесіл жың социалын арыды тұтуғын көрсе